Kipatongan Puang kumua, kiolai te mai katuoan, belanna tontongkan miparakai sia mikamasei, unnangkaranni te mai katuoan. Ondongna raka te mai ma'rupa-rupa kiposara'na sia kipogau'na lan te katuoan, tu situru'na lalan pa'poraiammi Puang, kurre sumanga', mitontong umpatudu lalangkan sola nasang. Susi lan te tongkonan kapekalukan inde te kombongan Buntu Lepong, o Puang Matua. Parannu paimang sende pakaduakan sola nasang belanna kabendananna inde tongkonan lan alla tangngaki sola nasang. Mendadi tanda sa'bi kama'derenanni Puang, tontong untaranakkan sola nasang. Kibua lan te inan iate, o Puang, mendadi kaparannuangki kurrean sumanga' mati olo mala'bi'. Na lan te attu iate, o Puang Matua, lan te milambi' totemo, la kiangkaran tu mangngosok sendana. Puang, dolo jomai kiposare sia kikarangi te tanda malesona lako kaleki sola nasang kumua, moi umba susi tu a'gan katuoan la kiolai sola nasang. Lan ullingkananni te mai katuoan, apa tontongkomi ma'deren lan alla tangngaki sola nasang. Ondonganna raka, o Puang Matua, kasanginaan la tontong kiparakai, kamatotoran, kasiulangan la tontong kiparakai, lan te kombongan mendadi tanda maleso Puang, kumua kami te taummi, tu la tontong unnangkaranni tu kamatotoran, kapatonganan sia kasiulangan melo. Iamoto, o Puang, mangandokan kumua, passakkai te mai mintu' to la ungkarangi tu iannato, o Puang, denno upa' nabisa bendan melo te sendana lan alla tangngaki sola nasang, na inde to sanganmi tontong dipudi sia la dipakala'bi'. Ambe' mamase lan kadatuan suruga, sitarru'na pagauran la kiangkaran lan te allo iate lan te kaparannuan kurrean sumanga' inde kabendananna tongkonan lan alla tangngaki, tongkonan kapekalukan, o Puang, la kiangkaran allo iate. Denno upa' mipamatoto'kan sola nasang ondonganna raka te kombonganmi inde te Buntu Lepong, la panitia, la mintu' kombongan sia kami sola nasang tu la rampo lalan te klasis dende lempiku, sia mintu' te mai la rampo tama te inan. Sisolangkan Puang anna iate pagauran kaparannuan la kiangkaran lan te allo iate, la ma'lingka melo situru' lalan pa'poraiammi, napomala'bi' sanganmi kipomaupa' sola nasang, kiposende parannu paiman ullingkananni te mai katuoan. Ambe' mamase lan kadatuan suruga. Iamote, o Puang Matua, tu katuoangki, kaparannuangki, tu kipatu'tun mati olo mala'bi'. Lan Puangki Puang Yesu kimassambayang. Amin. Yo, sambil pada pokale, kami tu kita kombongan. Ya, tadi pa jam 1 mai ko, ya. Ya, tadi pa itu, nah, ya, mau putih di mana dia, nah, sampai tu ni. Ya, oke guys, ya inilah pemotongan kerbau. Namanya bai pua. Nah, nanti ada acara ini guys. Jadi, Ya, mana pokoknya itu ya, kalau itu kita. Assalamualaikum. Jadi ini diikat di, apa, di mulutnya. Baru Oh. Ya. Pada nasang siapa? Nah, iya, itu kan kemudian. Sorry, betadu-tadu dako. Nah, ini namanya baipua. Bukan kerbau katanya. Jago berarti bosku, eh. Jago. Apa macam lo tibo sule? Tole. Malum. Ini baipua ini, guys, bukan kerbau. Karena itu ditibok kayak babi ini. Jago tu, Obe, deh. Oke, Obe. Tamang di Papa lu. Ya, kena babinya lagi. Weh, banyaknya babi ini. Oke, guys, weh. Pira le angte? Pira le selesai kan? Ya, kamu titi. Oh, besok. Oh, besok. Bukan sekarang. Ada masih tidur di sana? Ya, ada yang masih tidur, Pak. Yang besar tidak bisa, tidak kuat berdiri. Oh, sudah berdiri. Iya. Baru bangun dia. Iya. Bangun. Nah, ini mau menanam cendana. Ini pohon cendana mau ditanam. Mana tolangan? Wah, ini semua bulu landa' ada tu, bulu rambutnya, rambutnya seperti itu. Tajam sekali. Metua sule. Bernomor tau, bosku? Oh, taepa. Taepa? Oh. Le pake masarapan dolo, le. Oh, dipasiban pole te dong, le, biasa, le. Ya. Iamo te tu simbolna jemaat Butu Lepong. Iamo te sa simbuang apa? Simbuang, simbuang apa? Cendana, le. Ya, iamo te, Pak. Tandana kebersamaan lako kombongan. Te nala ta'de punnala. Iya, iya. Terus berkembang. Iya. Nanti langsung dipagar itu supaya. Iya. Siram-siram mi. Siram-siram air sedikit, nah. Air, air. Dipagar mungkin. Ya. Baru dipagar. Bikinkan pagar. Yo. Bisa ke, oh iya, masih ada sirangan. Ya. Oh iya. Nah, ini halangan ya. Mana dia dua? Mana lu nak dua? Jona lu. Jona lu nak dua. Ada di kesimpulan tak? Kurang coba. Ini teh. Pada sisi teh. Pada tidak dua. Jona dua. Mana saya tahu, eh? Oh, kita mah. Oh, iya, iya. Stop. Stop. Oh, kalau udah tuh, Be. Bentar, kisi sebentar, udah malam. Bisa dia, kalau bentar kita. Stop. Iya, karena kan halangannya, itu juga negara kami. Nah, oke. Jadi pohon ini ditanam sebagai simbol kebersamaan. Simbol, Pak, simbol. Satu simbol di tengah-tengah jemaat. Iamo te tu pohon sendana. Pohon sendana yang ditanam, ya, sendana menjadi lambang, lambang. Nah, tontong bantu kepada jemaat keturunan kita bahwa ada, bersatu. Pernah ada persatuan, ya, untuk bersyukur kepada Allah. Tidak, ya, tidak boleh bercerai-cerai. Batu ngare. Nah, ya te, apa ya, siapa te, paling? Apa sana te? Alangan. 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 Bengkua. Ya. Oh, alangan te. Ya, alangan bengkua. Baik. Oh, iya. Alangan nih. Berarti pekan. Ya. Yaitu, Oke. Ini Pak Pendeta dari Klasis Pulau Jawa, datang merantau di Ma'dong. Oke. Sebenarnya tae' mungkin tarima ila saya, Pak. Nah. Saya, Bang, Pak, iya. Iya, 6 bulan itu. Oh, masih sementara di Pulau Jawa? Anu, mahasiswa. Oh, mahasiswa. Oh, mahasiswa. Mahasiswa. Studi doktoral. Oke, mantap. Semoga lancar. Bambung. Amin. Amin. Pendeta Bambung. Iya. Udah, mantap. Siapa ya, toh? Lagi tempel nasi rokok ke. Oke. Nah, siapa itu nanti itu? Oh. Ada di pinggir tadi. Berkat kami, Pak. Ya, sekalian bisa membersihkan itu di lima, ya. Ala kalau coba, oh, bena desi. Salam Mewin. Langsung mau kami, kalau itu makanan di Pokana saya bungi. Tuhan na tallunna na lelang lima supaya na malolo ma dolo dako. Yo. Ini kira-kira orang gitu.